Milar pali billionaire ni theite pakhat na Selena Gomez. Selena hian $1.3 billion Z net worth nein kumsom thum pahnia upa ni a US a kumnaw pang taka billionaire ni theite zinga atelani a makeup line hlotling tak rare beauty wanga hedin hunlwa thei hi ani a kumsang ni som pakwa anron din chwa changin tun thlengin ala hlotling pui hle ani pahni na Rihanna hian sang ni som ni pakhata billionaire ni naron nein a net worth hi $1.7 billion ani a asum lak lu na lian chu a makeup line Fenty Beauty le Savage X Fenty atang te in an ni a hei wang hian Rihanna hi khovela mi chezai thiam zinga hausa ber le nal le moina lama tholok tak tia soichin ani Pathumna Taylor Swift. Taylor hian sang ni som ni pathuma billionaire ni na din hun nein a net worth po $1.1 billion ani a ama kan soitak te anglo takin a hausak na hi a music performance te le atur hlotling tak tak te atanga anei te an ni a la sang nei tu ani na atang te streaming atang te le real estate atang te in sum alalut chau bokani pakhat na Kanye West sang ni som ni pakhata khan Kanye West net worth chu $6.6 billion sa aron invordor mai a hausak na hi a music easy brand real estate investment le anupui hlui Kim Kardashian schemes brand a stake nei atang te le thil dang atanga anei te an ni